Kapangni Tripurani Lukurok, Klumka. Phil Sinisi Chuku Yokmung Shalno Kitingai Tripurani Joto Lukurokno Anikhani Hamjakmate Kaka Hamyafaru. Barotni Hakuturni Bana Unka Barotni Lukurokni Puitu Te Katungmani Mari. Obahaino Obochini Haktoni Boromni Mari. Tini Ang Unisho 47 bisini 15 Agosto Yokmung Manmani Bagai Chini Haktoni Yokmungni Bagai Choba Klai Baithakni Lakmai Yakarnai rokno borombai khulumung yafaro obahaino ang chini haktoni naimathang thiti khlainani bagai haktoni ha ari nokha tei tui bomo tongoi jungno kaham khlai toni nai khakrak naimathang bodolokno bo khakaham yafaro Amodorugui tini ang haste hapangni naharmung tei ungkhari kahamni kisase kokthum tisawi phunogana juda juda bwkhaktei kebekmung tongmani bisingtwi bo haste hapang dal bidal obhai kisase loajimung romkha jeni bisingtwi Tripura nukchukjak baithang basajak tei hamsakjak haste swnamthani chubanai lukubosungni joto remni lukurokno joto bwkhaktwi hamkrai khlainani bagwi Tripurao सबका साथ सबका विकास वानसुमुंगनि मारि नुकजागै tongo haste hapang yakthagia samung tangui tongo joto lukurokno nangmani sepsap rung sakham tei rangthongni sepsap rok roi manatei poverty alleviation program skill development training bekrepni hamkarai norugui loajimungni bisingti Tripura sana thangke kaisa joto bwkhaktwi no baksa khlai lukubosong songcha thani agugui tongo Jathani joto borokno hastini hamkrai tei khurumpui khlaithani chubanani sepmannai tei a hamkani kaham marino bo yasagui mannai. Hukbar khlainai rokni ajimung kusungnoi khlainani naharmungo haste hapang hasteni hukbani bagui wansugui hamkrai khlainao saktharwi tongo. Chini hapangni bagui hukbar wngkha kaisa swkang samungni amchai. Nisai nisiburi bisini Amon Maini Jorao 92,588 hectare amchaino Mukhyamantri Integrated Crop Management Program ni bisingo khobjaka ani hapang bwrwi rwng roknobo khatungrwi tongo tei bwrwi rokni bagwi kuchuk rwngni sep khlaiwi rwthani saktarjak a naharmungno no Mukhyamantri Kanya Atmanirbhar Yojana chengjaka o tangbo college phurwi tongnai rwng swrwngnai jwgrokno magnang uskuti rwjagwi tongo ani hapang khungtam hapang phatani rwngnokyung phiyogwi rwkha tei Mata Tripura Sundari Open University mungwi hasio tei khungsa hapang phatani Open University phiyokna bagwi bo gosimung rwkha ani hapang hasteo bekrepni hamkraio tei lahar thanglai hamkraini bisingo soi hamkraini sakao phan boksingka Tripurani nangsukma lahar hamkrai tangbwtangno mukthang khlainao kendra hapang 2,800 rwjak rangni gosimung rwkha Mukhyamantri Model Village tangbwtango ani hapang kwtal khlaiwi sara chisa Model Village songcharnani wangsungtang romkha Panchayati Raj Raidano kaham wngkharini swlaina naharmungo o bisio 361 panchayat executive officer tlangjaka ani hapang ruguyao tabuk 63 megawatt open cycle gas gwnang chungpherang stationni jagao kaisa sara 20 megawatt combined cycle gas gwnang chungpherang swnamnani tangbwtang achukgwnani yapri romkha Seilai kwrwi samungni raidano chengwi tongkhor hamya wngmano kisarwnani naharmungo mission modo e-office samungo bojaka samung thai digital sep wngwi e-office hapangni samung tamungo teibo kwbang rwngmung swrai tei saktarmung phaikha ani hapang cherai bwrwi saksugya jonojati topsili jati tei okra chakra lukurokni hamkraini tangbwtang samung tangwi tongo o nangkukma salno rwgwi Tripurano haktoni kaisa phunukjakthok chukjak tei kahamkuk haste khlaiwi swnamthanani bagwi phaidi joto sakno yafarano teibo kwbang khlai baithangni kokno simi wansukyawi tei kubun lamatwi samung khlainani bagwi obo haikeno phaidi jotono swmai tanglaino o kwthar haktoni thanchano mwthang talangnani tei kwrak khlainani bagwi tei lukubosongo joto remni borokni bisingo tongkwchang tei kichingni halokboi tonina bagwi o salno rwgwi
आं तेवाइसा हायनो हाय हास्तिनि लुखरकनो खा काहाम याफारो हामबाय।